Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competitions kepaman pon. Thedong Vosaru arong lapen ke Tijoklangso adak along JHM scheme pen keselam pon asai ke-oi thektik. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen New Land Policy aphuthak che-en thuvek nangji pusi Jirikindeng havar arat atum pen sodak pen kehang pon. Buklia along prapjin pen 50 bedded critical care hospital ahem kimrang ponpo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Bokajan Sub Division keparlo pon angkang mate Balipathar Police Station adung headlong kede Deopani College along kedamtang Matijong niphai 11 lapen 12 nini apharman ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition kepaman pon. Karbi Lo Charli Jutang Aterang TDP atum pen lo kacharli riso ejang atum aphan mate college along toklang kacharli bom riso ejang atum aphan semi Karbi jutang jubat nim rokom ansi kepangcho pon thekji aphansi All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition nangpabi bom vangbom ason thakthaksi penang 2023 aningkan abangke ingdeng throksi aphong abangke nangplengtanglo. Labangso along All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition kepaman pon along Sinja Tisso, Karbi Lo Charli Asong Jutang Terang a-TDP amei aphu Kanchanma Akash Rongpi lapen Bronson Rongphar, Deopani College a-principal lapen kaprek prek manpeng kethe atum ta cherap chetodun pensi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition achai mek paman pon. Bangso achai mek along Karbi akhei along jutang nim rokom jasemet pet ke rong ketong pen pangcheng ponsi Karbi Lo Charli Asong Jutang Aterang lambai ingthur ponlo. Labangso aphi pen ke college tin along pen kevang aterang atum pen angbong pen semi nimso kerung, bathali ke-ap lapen ke kekat kachepate, sonsuri kachevung pen danglok lun barim, kan barim, bong-oi alun, bor-et alun, lumsamphong haihui semi kachepate pado ponlo. Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competitions penang 2023 kepaman mesen pen pachun pon. Central Committee pen pining aningkan aphan ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition 2023 aphan nelitum Deopani College alongsi nangjong ponlo. Nangjong pon pen nelitum boha kechak along labangke kopai keme pusi pulo. Dak a-college abangke nelitum belek belek college pen langdam pute ladak abangke asabo dim klong abangke building mokha temporary side la. Seta nelitum dim along nangjongsi ladak sitame a-college abang la-an Karbi Anglong angkangpi kachechini pluk pu kali la, lapen dak tebok tehet Sarupathar ba Nilip ba even Deopani atum kisuman arat atum abangke Deopani College konatlo pu adim karjudun ta dolang. Lasi through nanglitum media channels pen, ba laso bangso program pen, labangso tirik, pelo la Central Committee pen, Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen nelitum along nangkebi pen, labangke isi a-message abangke public along dampo ya, Deopani College abangke dak non amat ke existing ke Santipur Borpathar High School adung pen Borpathar Police Station thana adung, daksi Deopani College dolo pu abangke rat atum chinipo. Lasi lahelo neli banghini arongpik. Isni, mate 12 college nangchetongdun. Aningkan abang ke nangchetongdun trip bodo sitame kesung keboi mate asapso exam dokok ajok alanglitum penang abangke nangchepatedun un-edet. 12 a-college abangke labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along abangke nangchepatedun pen alangtum nota chepate pon. Pen labangso kachepate abangke penang abang itum asapso pajutdet. Non abang chepate pon bomlo bor-et, bong-oi alun, lapen tepu sport anat kepathu anat ke longdang, sonsuri kachevung, bathali ke-ap, pen lapu abarim kekan nimso kerung, lason penang an kachepate ason lapu, lapen hirjir ketong, hirjir kehir, lapuson. Nanglitum ahin pen la lo charli bom atum aphan non ason jutang anse pachingthur aphan nanglitum ahin pen kopi a-message la pithu kangtung? Labangso message ke nelitum ke kipi kangtung ke lake Karbi Anglong along riso ejang, Karbi putu riso ejang atum lo kethek, mate lo charli bom riso ejang atum methang ajutang thek nangji, lo ta thek nangji, methang ajutang ta tengne nangji pu labangso dam pu nang. labangso kematha pensi, itum Karbi lo charli jutang terang mahang patheksi, ove kimi atum aphan, kepon-i, bangso mar atum aphan jutang nangchepathek nang pu pen itum labangso a-program tame biponlo lapen biponbomlo. Tangte non kevangjilang aningkan konatsi kebi pusi chingvaiponlo? Non kevangji asengkan, mate mo kevangji asengkan, 8 All Karbi Anglong Inter College kebiji abang nelitum atum abang ke chingvaiponlo, Bolokomaji alongsi pene moneng asengkan kebiponji pusi kematha. Sitame, a-program abang, a-program so kali, program ethe, lasi nelitum laso abang ke non amat abang ke jongpon thip ke kalilang, sitame nelitum Central Committee ahin pen kemathapon abang ke non ke kevangji abang ke Volongkom-Aji Lucasen College pensi mate piponpo pusi ningpon. Rong Aje abang ke kecheng pen kejut pini an nangcherap nangchetongdun labang ke Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang pensi labangso arong aje abang ke nangpachundunlo, lapen te nangpachundunbomlo. Lapen te labangso arong aje along nangkacherapdun ke lake Karbi Cultural Society lapen te Jambili Literary Foundation atumsi nang labangso arong aje along ke nangcherap nangchetongdunlo lapen Kedukdet arat atum mesen lapen joike pen lang long-et nangji pu government atum pen semi sai klemponsi Karbi Anglong Hini District angkangpi along semi JJM scheme pen sai klemponlo. Bonsemi contractor atum methang jongjong kachemathalok lapen tangka mek kedo ajok pensi labangso JJM scheme pen asai keklempon asai ke-oi thektik ajoksi kedukdet arat atum ko-an ma labangso avar asai kelongdun nangji labangso abang ke longdundedetlo. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparpon Deithor Thedong arong lapen ke Tikoklangso adak along JJM scheme pen keselempon asai ke-oi thektik ajok labangso lang kepon alangpong mate pipi alangpong kepip kangdai ong ajoksi motor hemprong along kachelar an semi labangso pipi abang ke koipon dokdakdetlo. Sai jokje rat atum pen methang jongjong akhei adat pen chirungponsi puthot labangso lang alangpong chenamponsi cheselam thu nangkoklo. Kedamtang arni Deithor along Karbi Anglong BJP atum pen Unity, Victory lapen Prosperity a-rally kepamanpon along semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ateng ke contractor atum asai keklem pameme lapen asai ke-oi keklem atum abang ke sodak pen aron ateng pen ingsaiponji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ta ningjeponlo. Tangte non lahai contractor atum asai ke-oi aphan ke CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ingsaipon haiji ma pusi rat atum pen semi karju pedopon. Pu sai nelitum asai thu heno ke. Si nelitum ta cho aphrang tip lang nanglo ke, hopta isi ne ke en longlo he. Lamasi ke sodak heno et masi ke alangtum nangbonai ni, lasi non nelitum jo la rong pensi ako si bonailo methang khorcha pensi. Pipe ta nelitum pum thom an nam-etlo. Isi isi 1300, 1300 laso pipe chenam nang ta. Te labangso alang pipe abang ke bonaidet pen hopta isi si heno dak ajir ding-olo mante la. Ajir ding-olo. Oh. Toyon throk ne, throksi ne son am ano. Ante labangso bonai ne dia dapat nangtum ahin pen kopilo kipu ding ke? Nelitum ahin pen ke thek ke nangchebonai thu tha. Uya le he, mane lang dikdar u mati nelitum adim ke la Rongpi Saru rong ke. Lasi nangchebonai thu tha, uya le he. Lasi nelitum ta lang dorkar masi methang si chebonai le nang ta. Oh. Kaita la kepip ta aputhak abang kosonlo, arnuk ik-o ma mate? Kepip ke kisuman adim arnuk-o, kisuman adim ke ingdai-o, non laso dak ke ingdai-o, la nelitum son son lasi gari ta non koi alo. La ta chuap kai asi bonai lang, ako gari atum koilo, non si nelitum ako repairing thu nang lagi. Son thak lo chuap kai bonai, ako non hopta ta bonai thu nang lason. Si nanglitum ahin pen abang ke nangchebonai thu. Oh, nangpo, nelitum ahin pusi pen ke nangchebonai thu nangpo. Uya le yo. Laso contractor amen chinidun ma nangli ya? Nelitum laso contractor amen chinidunde, seta kekangdong atum lo masi nangbonai vang vang bo. Kekangdong ke komat atum ni? Ma abang ni. Amen chinine. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen midu palongji pu matha ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kedamtang Vosik niphai 25 arni New Land Policy mate longle aron kimi pinchong pusi paklang ponlo. Laso aputhak pen kedamtang Matijong niphai 11 arni Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlo pon Jirikindeng Rangsina Hongpharla along party dhorom alam chipupe pin pen Jirikindeng keparlo Karbi Rong Asar Amei, SGB lapen ke rong asar atum chingrumpet pen Karbi Anglong Autonomous Council New Land Policy alam along ke chekroidun ingthi, laso aputhak ke alanglitum pen simi che-en thuvek nangji pusi kachesong asai kedeng pon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen longle aron kimi keselam abang che-en thuvek nangji pu tokjirlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang panongsi Jirikindeng Socheng Development Blocks arideng seme pinpur alo pajirdamlo. Laso asai kedeng pon along abarim EM Ramsing Ronghang, Saising Ronghang, Chandra Sing Teron, Chandra Sing Phangcho, Bidya Sing Terang, Nijang Karbi Anglong Kara Rong Asar Amei chunbang, Linus Milik, rat asai klembang atum anta chetongdun. Karbi arat atum ke keduk det kachongdat pensi an e-om sitame kecholong chot atum saide. Tangte la-an midu asor paso ke konat pensi ketu pon thekpo, lapen longle patta sitame koson pensi kecheselam pon thekpo pusi bangso kechesong arat atum pen ningje pon nangti. Lasi laso alam aphuthak si Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso akimi longle aron keselam pon abang che-en thuvek nangji, kali putangte kevang silang arni ke la-an sose nangchesongji pusi alanglitum pen sodak pen pachini pon. Mukoilum pen Miguel Somtokbi, Karbi Longri Abirta. Jirikindeng ahavar along ilitum longle amidu abisikoi kirung ador sopik non town declare lo pu pen nelitum kamatha ateng rong asar pen kamatha. Nelitum penang an rong asar atum pini chingrumlo, lasi nelitum ahin pen kachidon unde abangke lalo je ilitum dak council along kachari CEM sir atum non lapen team Karbi Anglong keklem atum non je nelitum dak kilu kilom ahavar, nelitum dak inglong ahavar town kadeclare abangke nelitum deng un-elang, athema nelitum inglong aso keduk aso saide lang, lasi nelitum rong asar rup asar atum abangke je nelitum isomar isomar ningke school kakhoros aphan ningke pi un-e si non longle amidu abangke chiri isi pen 220 pu ta do, 800 do, 1000 do, lapen 400 do pu laso a-tax abangke nelitum kroidun-e, deng un-e, lapen nelitum kenangji abangke aron barim, jitu 1954 pen kerung ateng, amidu kerung ateng, laso ateng si, laso ateng pulote nelitum chidondun, seta non akimi a-policy pu abangke nelitum dengdun thekthe, nelitum rong asar pen abangke nelitum ketia ta kroidun un-e lapen chidonde, nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen ta nelitum ta aphrang ta pulo je nelitum aphan dak Karbi Anglong along ke house tax pu ta ado pi un-elang, nelitum aphrang ateng nelitum helo longle phelang kacherai nai atum pu rong asar rup asar pu nai bak lo apot. Lasi nelitum hako pen aron ateng, aron barim ateng pensi nelitum chido thipji, lasi town committee abangke Jirikindeng along abangke uthai nangpo lapen pido long nangnelo pusi neli ahin pen klardak waidak waisap pen neli ahin pen media atum along nangpachinidunlo, kardom. Pini kutha si nanglitum dak kachingrum nangkok ma, so lamthe. Chingrum nangkok nangthe alamthe ke, non dak Karbi Anglong New Land Policy kainaro beso nelitum kroikre, lapen si nelitum kedo kove, pen nelitum chang pensi nelitum so apai nelitum klemlo. Longle aphuthak si. Longle aphuthak, longle kainai keso aphuthak. Nelitum kroikre, pen town committee uthai nangpo dak pen pulo, lam ke. Ini ta. Pini ladak Jirikindeng havar kopisi pini rong asar lapen rong chari kethe keding atum lapen ladak local a-leader atum kachingrum nangkok ma, lake nelitum kaprek aphan kali, la Karbi Anglong Autonomous Council pen 25 June laso land policy aphuthak, laso aphuthak si nelitum abangke asap ta ningdokte, laso aphuthak abangke la non ateng pulo tangte laso land policy abangke nelitum ladak kedo arat atum abangke longle akhei anat ta chitu un-e, longle patta ta chelong thekthe, lasi ladak abangke nelitum abangke ke-ongdung ladak political party lason chipupe lapen ke khei dhorom chipupe pensi laso land policy abangke non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum withdraw nangji. Jongsi withdraw det pulote nelitum la withdraw det tik abangke ladak locality pen chenglok angton an setame nelitum chesong ponbomji, nelitum non pini ingdeng kethom kachingvailo, lasi non first kechengsi abang ladak memorandum submission lo. Lapen non kevangjilang pusitame nelitum la withdraw det pulo tangte ako nelitum a-step by step labangke nelitum dambompo. Lapen ke laso akachesong along abangke nelitum party ale kacho-enji lo pu ta komane atum abang nangkejongdun atum do tahai mene, setame lake party lason kali, nelitum ladak ke, ladak khei dhorom lapen jati chipupe pensi laso aphuthak alam abangke nelitum pini chengponlo, laso kecheng abangke nelitum ke chun chetik abangke ingtontelo. Lasi non ladak komane atum abangke political aphan chot lapen ke lahai ke ene ave lahai ke Tuliram Ronghang la CEM masi ningjelo labangke ene lahai ke pinangne pu asonsi along along amei along setame kaningje arjulo, setame labangke aron alu abangke ladak tok-ang. Lasi alangli alam kaningje chot kali, alangli jongsi lason ala ke pinangne pulo tangte alangli puthot rat aphan ketokdak pensi alangli pachini nangji. Laso ketokdak pachini tik abang nelitum abangke chesong ponbompo. Lasi neli ahin pen la-anchot. Town committee pusitame lake lason la, lasonlo la non la land policy kebat ason asaksi la ansose si town committee kaparlo along abangke ansose si siksak thupo. Athe la land policy chot kali, la town area an abangke ako hala tax ahum kha abang setame hala si keso thulang, lasi Jirikindeng pusitame ladak ke akaprek kaprek karkhana mate kaprek kaprek business thepo thepo lason ta ave, lasi ladak ke kachoklem kachodam ningkan isi along pen inut idon ahem pen siri phokep income ave pulo tangte nelitum ladak town committee kedeng nangji akaron si ave, lapen labangke town committee abangke prapjin pen ladak abangke cancel nangpo, laso town committee cancel si tik ke la land revenue withdraw de tik lapen la town committee ta cancel si tik ke nelitum ke laga chesong ponbompo. Lasi kechelang ahem along sitame emergency si kelang ponji aphan varsai kedet ajoksi rat atum pen penan kesung chetong pon nanglo. Bonsitame Assam Chief Minister, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare lapen ke EM Madhuram Lekthe atum pen bor-i ponsi tangka kuti 18 la lakh 25 atangka pen panong ponsi prapjin pen 50 bedded critical care hospital kekim krang ponji aphan saideng pangcheng pon tanglo. Bangso critical care hospital along ICU, operation theatre pen chenglok kaprek kaprek ason amung an sitame long ponpo. Lapen Langpher arat atum pen sitame si kechelang ponji aphan isi mesen varsai long ponpo. Lapen ke do-an asai sitame kevangji 2025 aningkan abangke patang pon lapo pusi EM Madhuram Lekthe pen pachini pon. Pini asonthot ning karong. Lake ilitum methang mata chechininedet ateng lo. Ajak kedun Bokolia 30 bedded labangso hospital along keso kachelangji atum kesung. Laso kesung kevangbomji atum non Assam government 29 crore point 26 lakhs. Laso building construction non 50 bedded upgradation. Labangke ilitum dak Langpher along chot kalilo. Adung arai a constituency atum ta ladak ali penang nanglongdunpo. Lapen labangso hospital non abangke doctor ta dopo. Keso kachelang pusitame ladak jitu bemari atum kedo adim pusitame chelong-opo. Lasi neli pini rat ahin pen neli methang mata ning arong-olo. Ladak chorore te un-e ke Assam Sorkar non dobom Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ilitum chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan tame Langpher arat pen ilitum ning aklong pen alangliphan ta choro ponlo. Lapen medical EM akehai Surjya Rongphar aphan ta nelitum ahin pen Langpher arat pen nelitum kero pajirlo. Lapen dak Langpher along nelitum ning kachethe nai akehai Madhuram Lekthe aphan tame nelitum alangli non kabor-i pen 30 bedded ajaga non ladak 50 bedded vandet abangke nelitum alangliphan chorore te un-e. Lasi kevangbom arni tame alangliphan ansose sai amo ke keklem kemeji aphan nelitum arnam ahirjume hangpilo. Lapen pini ilitum labangso 30 bedded along 50 bedded aphi abangke ilitum Bokolia arat atum abang bikhekkoi Langpher atum abang penang akesung pen jokponpo pusi neli ning chethe ponlo. Athe ilitum menmen hospital along 30 bedded along kisuman facility kave ajaga ke non ke facility do-opo. Laso ajoine ilitum Nagaon, mantone Diphu, mantone ke ilitum Guwahati anta damnangkok ri. Lahai ahormu abang non nelitum thekbom, nelitum ning kachethe abangke lahai akesung abang rat atum joiponpo. Lali. Mi-olo, a news abangke pini laso meeting kepadopon ke, a proposal abang gani dinglo bong. Ningkan hini soselo. Sita non abangke angsong pensi alu nangpalelo. La critical care hospital daksi pathirpo. Along le ta pini kelanglo. Ilitum EM sir, ini Madhuram sir ta vanglo, anke Joint Director sir do, Secretary sir do, Under Secretary sir do, anke ladak la Bokolia public he. Kadokave dopet men nelitum adim kelang damlo, pu la anung na. Latum la dolo pulote akejoi ke nelitum aphan me-olo. Athe any accident case, itum along ke surgeon ave ke mati. Anke abet ta bihek. Lasi laso ke hospital dolo pulote isi akejoi ke pulote any accident case ladak memen lang problem. Critical care, mane la critical pulote la serious case atum aphanlo. Apan apan computer kachok. Lasi dak ke la 50 bedded abang ke dak vekpo. Next la February pensi ke. Laso hospital ladak pachun thek pulo tangte tangdap nang pute rat aphan ke isi akeme lo he. Menmen Diphu ansi ponai, ta ho Guwahati ansi ponai pulote, itum arat ke asap akesung do ke mati. Alam ke lam pini meeting abang. Laso ateng pen doctor aphai, nurse aphai ko-an nangbaji laso abang? Laso ateng pulote critical pulote isi kethe tang hospital lo. Hala dak ke surgeon dovek nangpo, emergency team ke dovek nangpo, OT do nangpo, anesthesia do nangpo, staff do nangpo, OT staff do nangpo, la kebi staff pen chenglok akethe an ke do-oji. 30, 40, mane, staff ke doji. Doctors. Doctors pen chenglok lo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.